それでは今日のゲストをご紹介いたします。WD ガズデンさんと奥様のキャロルさんです。よろしくお願いします。Thanks for having us here. Nice to be here. はい、よろしくお願いします。わあ、すごいね。いつ日本に来られたのか聞いてみましょう。So when did you come to Japan? I came to Japan in June of 1999. 1999年の6月に来ました。で、教会は基地の外にあるんですか？中にあるんですか？ English. Oh, sorry. The church is inside the military base or outside? It is located outside of the military base. 外にあるんです。で、どうして外で教会をやるようになったんですか？ Why did you decide to establish the church outside the base? Because God has given me and Pastor Carol a vision to reach the Japanese people along with the military, along with the Americans. But outside of the base is so much you can do versus being inside of the base. アメリカ人だけではなくて、日本人の方にもイエス・キリストのことをお伝えしたいので、基地の外の方がやりやすいんですね。日本に来る前に日本人がゴスペル音楽好きだっていうのをご存知でしたか？聞いてみましょう。Did you know the Japanese people so much loved the gospel music before you came to Japan? No, I had no idea. Oh. I didn't know, and when I came here, I was very surprised, happily surprised. 全然知りませんでしたから、それを知って本当に嬉しかったです。どうして日本人がゴスペル音楽に惹かれるというふうに思いますか？ Why do you think the Japanese are drawn to the gospel music? I think they're drawn because there's a message in the gospel music. Other than any other music, you can find a hope, you can find peace. And I think they really experience the peace of God. They may not know exactly what they're feeling, but you know, when you see tears of joy and tears that there's hope, I believe that gospel music is very different from any other 他の音 music. 楽と比べて違うところは、希望とそして平安がその中にあるので、意味が分からなくても歌ってるうちに涙が流れたりするのはやっぱり神様の平安を感じるからだと思うので、その辺にゴスペルミュージックの魅力があると思います。同じ質問ですね。I would like to ask you the same question. Why are the Japanese drawn to gospel music? Gospel music is a music that is for all people, and mainly like the non-Christians who don't know a lot about the Lord. But when they hear the power of gospel music, it draws them closer to a greater force. It makes them curious as to what is behind the music. And once they find out that it's about Jesus, they want to know more about him, and their lives have changed. ゴスペルミュージックを通して神様の愛ということに惹かれていく人をたくさん見ます。イエス・キリストの愛がそうさせてるっていうことが分かった時に、それを通してもっと神様のことを知りたいという人が現れるので、ゴスペルミュージックには不思議な力があると思います。どうやってクリスチャンになったかちょっと聞いてみましょうね。So same question to both of you. How did you become a believer in Jesus? Well, at the age of 12, which was about 30 years ago, I was at my local church in New York City. 30年ほど前ですけど、12歳の頃、ニューヨークシティにある教会に行っていました。St. John Pentecostal Church. セントジョン・ペンテコステル教会です。And I felt an urge to come to the altar. その時前に出てたいと思 And った that んです。night, I went to the altar and got saved. それはイエス・キリストを信じる決心を表すことですけれ And ど my も、 life has been on fire for God ever since. その12歳の時から神様に対する信仰で燃えています。How about you? Well, as a child, my parents, my mother especially, raised us in a Christian environment. お母さんがクリスチャンでした。そしてそういうクリスチャン家庭で育ったんです。And as a child, I didn't know, I knew there was something about God because we would come together and sing, you know. 家族でよく一緒に歌ったりしたので、神様の存在というのは感じていたんですが、 But I knew I had to have a relationship on my own. でも個人的に神様と関係を持たなければいけないと思いました。 So as I was young, I was back and forth, back and forth. But until I was 18. はっきりと信仰を持ったのは18歳の時です。When I really gave my life to the Lord.
で、私の人生を神様に委ねまし And I た。 realized it has to be personal. It has nothing to do with family. 家族がクリスチャンだと言っても自分は信者ではない。 I 本当 had to に know him for myself. So at the age of 18 is when I became a Christian イエス・キリストを受け入れてクリスチャンになったのは18 through 歳です。 my family and my mother's prayers. お母さんの信仰と祈りを通してそうなったと思います。日本人っていうのは聖書の背景があまりないわけですよね。そういう人にどうやって神様イエス・キリストのことを伝えているかちょっと聞いてみましょうね。So when most Japanese people have no background about the Bible, to them how do you share Jesus Christ? What are the keys, to make the communication